Bir filozof der ki yiyen dikilir, yemeyen yıkılır arkadaşlar. Ben de seni ısırayım mı? Ben de seni ısırayım mı? Başlayabileceğiz. Gel. Tamam mıyız? Biz bir video çekelim hadi. Yaptığımız, bak beni bir dinle, gel. Sana da gerekli, gel. Yaptığımız, bak bunu anlatayım, bak nasıl anlatacağım. Bak dedin ya bir önce bak. Yaptığın spor ve branşa göre antrenmana ve yarışmaya devam etmek zorundasın. Tamam mı? Bunu bil. Herkese merhabalar. Ramazan ayında dövüşçülerin nasıl eğitim yapacağı konusunda sizlere bu videoyu çekmek istedim. Çünkü sizlerden gelen talep doğrultusunda bu videonun yararlı olacağını düşündüm. Çünkü bayağı bir mesaj aldım. Yaptığınız spora ve branşa göre sporcuların antrenmanlara devam etmeleri gereklidir. Hatta geçmiş yıllarda da Ramazan ayında faaliyet olduğunu gördük. Yani milli takım maçları, Türkiye şampiyonaları, bölge maçları gibi. Geçtiğimiz günlerde Keşören-Gücü sporcuları maç sırasında orucunu açtığını gördük. Gündem oldu. Hatta hakem müsaade etmedi. Sporculardan biri sakatlanma numarası yaptı. O sıra mola alındı ve sporcular gitti. Orucunu açtı ve baktığımızda 90 dakika bu sporcular performansı devam etti. Öncelikle sporcu sağlığı önemlidir. Oruç sırasında antrenman yapan bir kişi enerji yoksunluğu ve fazla dehidrasyon dediğimiz su kaybından dolayı fazla bir performans gösteremeyebilir. O yüzden antrenmanlarda fazla performansa odaklı gitmememiz gereklidir. Bu nedenle antrenman programı yaparken sporcunun refahına uygun bir antrenman programı çizmeliyim. Bana en çok gelen sorulardan bir tanesi, hocam ne zaman antrenman yapmalıyız? Aslında bunun cevabı çok basit. Arkadaşlar yakıt aldığımız sürece yola devam edebiliriz. Biz iftardan 1,5-2 saat önce hemen antrenmanımızı yapıp direkt iftara gidip yemeğimizi yersek hiçbir problem olmaz. Tabi yine aynı şekilde zorlanırsanız, vaktiniz yoksa orucunuzu açtıktan sonra iftardan 1-1,5 saat sonra da antrenman yapabilirsiniz. Ramazan ayında sporcularıma antrenman yaptırırken eğer haftada 4 gün antrenman yaptırıyorsam 2 gününü iftardan önce yaptırıyorum, 2 günü iftardan sonra yapıyorum. Tabii ki de ilk zamanlar bu size bir zorluk verebilir. Ama fazla değil. Yani ilk 2 itmen, 3 itmen böyle bir gözleriniz kararabilir. Ama acele etmeyeceksiniz. Çok yavaş bir şekilde. Mesela gerekirse antrenman süresini olabildiğince kısın. Ama o gün itmanınızı yapın, alışın. Ama 2 antrenman sonra kesinlikle alışacaksınız. Zaten Ramazan ayının günü geçtikçe de o antrenman süresi kesinlikle uzuyor arkadaşlar. Peki nasıl bir antrenman programı yapmalıyım? Bu bence en önemli başlıktan bir tanesi. İlk antrenmanlar gözlerimizin kararabileceğinden bahsetmiştim. Yani zorlanabilirsiniz ama bırakmanıza gerektirecek bir durum yoktur arkadaşlar. Boks gibi branşlarda, fitness gibi bu kadar tekrar yap, şunu yap, şu kadar kilo olsun gibi tabii ki de terimler kullanmayacağız. Çünkü çok farklı bir antrenman sistemimiz var. Isınmanın önemini her zaman söylemiştim. Ama Ramazan ayında ısınmayı az daha uzun tutacağız. Çünkü enerjimiz düşük olduğundan dolayı açılmayabiliriz. Yani böyle bir iştahsızlık olduğu için hani antrenmanı yapayım mı yapmayayım mı arasına gidip geliyorsunuz. Özellikle de iftardan önce yaptığımız antrenmanda. O yüzden ısınmayı uzun tutmamız gerekli arkadaşlar. Bir sporcu yorulduğu vakit koordinasyonu ve dikkati her zaman düşer. O yüzden mesela ısınmalarımıza örnek verecek olursak koordinasyon çalışmalarına ekleyebiliriz. Bu da sizin için daha faydalı olur. Çünkü yorgunluk olduğu vakit algılar her zaman düşer. Koordinasyonumuz dağılır. Ve bunun alıştırması olarak da Ramazan ayında genellikle çok fazla vermeseniz de ısınmaya, koordinasyon gibi çalışmalara yer verirseniz hem keyifli bir hal alır antrenman hem de daha faydalı olur. İyi bir ısınmayla da sakatlama riskini her zaman azaltırız. Güzel ısınmamızı yaptıktan sonra pet çalışmasına geçeceğiz. Yani lapa çalışmasına. Bunun içeriği hakkında size bilgi vereceğim. Buradaki önemli olan çalışma süreniz arkadaşlar. Normalde lapa ya da pet çalışırken örnek veriyorum 3 dakika rant süresine göre çalışırız. Ya da onu arttırırız. 4 dakika çalışırız kendimizi zorlamak için. Kendimizi zorlamayacağımızı söylemiştim. O yüzden kesinlikle lapa çalışmasının süreyi kısa tutuyorum. Yani örnek veriyorum 3 değil de kesinlikle 1-1,5 dakika, 2 dakika çalışıyorum. Ama bu süreyi kısa tutarken de dinlenmeyi uzaltıyorum. Biz buna 1'e 2, 1'e 3 diyoruz. Yani 1 dakika çalışıyorsam 2 dakika dinleneceğim. 3 dakika çalışıyorsam
4 dakika dinleneceğim arkadaşlar. Tutup da direkt bir ant usulü 3 dakika lapa çalışması yapmayın. Kesinlikle böyle 1 dakika bir çalışma yapın, 2 dakika dinlenin. Çalışma içeriği olarak da arkadaşlar aşırı derecede kombinasyonlar girmeyin. Tek teknikler vurmaya çalışın. İşte tek sol direk, tek sağ direk, tek sağ tekme gibi. En fazla 1-2 yapın kombinasyonu. Ama 3'lü, 4'lü, 5'li kombinasyonlar yaparak kendinizi yıpratmanızın bir anlamı yoktur. Zaten yine diyorum ilk oruç gününden, yani ilk Ramazan gününden ilerledikçe siz bunları zaten aşacaksınız. O zaman yavaş yavaş kombinasyonlara girebilirsiniz. Süreyi kısaltıyoruz arkadaşlar, dinlenmeyi uzaltıyoruz ve teknik çalışma olarak da kombinasyonları azaltıyoruz. Yani daha çok tek çalışmalar yapıyoruz. Tabii ki de olmazsa olmaz kum torba çalışması. Kum torba çalışmasını yine yaparken süre ve çalışma vakti olarak yine lapa ve pede göre ayarlayacağız. Yani benzeri arkadaşlar. Süre kısa, dinlenme uzun. Ama içerik olarak kum torbasında ağır vuruşlar, sert vuruşlar yapmamanız gereklidir. Kombinasyonları hafif hafif denemeniz gereklidir. Ama kesinlikle güçlü vuruşlardan kaçının arkadaşlar. Yine tekrarlıyorum. İlk günler hiçbir şekilde güçlü vuruşlar yapmayın. Ama ilerledikçe zaten vücut isteyecek. O zaman da güçlü vuruşlar yapabilirsiniz. Kombinasyonları da yine aynı prensipte tekli vuruşlar yaparak yavaş yavaş çoğaltabilirsiniz. Her dövüşçüde olmasa da birçok dövüşçü artık antrenman programına ağırlıkları da eklemeye başladı. Tabii ki de bir fitnessçi gibi, bir bodybuildingçi gibi çalışmıyoruz. Bir boksör gibi, yani dövüşçü gibi ağırlık programı çalışacaksak kesinlikle bu sefer tekrar sayısını azaltacağım. Hacmi, yani kilogramı yükselteceğim. Yani ben örnek veriyorum, full body bir program yapıyorum aynı zamanda kuvvetim azalmasın diye. İşte göğüs çalışıyorum. Normalde hani klasik bilgi olan 3x12, 3x15, 4x15 gibi klasik bilgilerle çalışanlar, ama mantık olarak şudur arkadaşlar. Set sayısını azaltıyorum, kiloyu yükseltiyorum, o şekilde ağırlık çalıştırıyorum. Sizlere antrenman içeriği olarak ısınma, lapa pek çalışması, kum torbası çalışması ve ağırlık çalışması hakkında bilgi verdim. Mantık olarak beni anladığınızı düşünüyorum. Çok fazla detaya girmedim. Bunun sebebi de yani net bilgiler verdiğimi düşünüyorum. Ramazan ayında da tabii ki de en çok gelen sorulardan biri de nasıl beslenmeliyiz? Genellikle gelen soru şu: hocam ben beslenirken nasıl beslenmeliyim? Ben beslenirken işte kahvaltı türünü tüketip yatıyorum. Bu doğru bir şey değil arkadaşlar. Protein ağırlıklı beslenmeliyiz. Proteinin yanında da karbonhidrat tüketirken de daha çok işte yulaf, makarna ve patates haşlaması tüketmeliyiz. Eğer tutup patates kızartması yersek bu çok doğru bir şey değil. Kahvaltı türü olarak da reçel, işte tahin, pekmez gibi şeyleri tüketmenizi önermiyorum. Şeker var. Yine aynı şekilde önermediğim şeyler arasında diyet bazlı gıdaları tüketmemeniz gereklidir. Sıvı alımı olarak da hani gün boyu bize biliyorsunuz en çok zorlayan şey susuzluk. Asitli içecekler kesinlikle almayın. En fazla asitli olarak alabileceğiniz şey maden suyu olsun. Ama diğer türlü işte ek gıda içeren nedir? Meyve suları, katkı maddeleri katiyen tüketmeyin. Bol bol su tüketin. Bunun yanında da en fazla böyle asitli bir şey istiyorsanız maden suyu tüketebilirsiniz. Size en önemli vereceğim ipucu sahurda yedikten sonra hemen uyumamanız. Kesinlikle 30 dakika sonra yatmanız gereklidir. Ek besin öğesi tüketelim mi diye soran arkadaşlar, kesinlikle arkadaşlar kazein, protein ve glutamin tüketirseniz bunlar sizin kaslarınızın korunması için çok iyi bir destek olur. Evet, iftar konusuna gelince iftarı karbonhidrat ağırlıklı bir beslenme yapmamız gereklidir. Tabii ki de suyla açtıktan sonra bir çorba içip 10-15 dakika beklerseniz daha güzel olur. Daha sonra karbonhidrat ağırlıklı bir öğün hazırlamamız gereklidir. Makarna, patates demiştim zaten sahur için. Yine aynı şekilde bu şekilde beslenirsen bu sizin için yararınıza olur. Tabii ki de salatayı da yanında tüketirseniz sindirim konusunda bir problem olmaz. Zaten Ramazan ayında birçok kişi sindirim problemi yaşıyor. Tabii ki de iftarımızı karbonhidrat ağırlıklı beslendikten sonra, yani tükettikten sonra 1-2 saat sonra protein ağırlıklı bir öğün daha koyabilirim arkadaşlar. Yani sahura kadar bir 4 öğünlük bir beslenme yaparsam harika olur. Yani iftarda karbonhidrat ağırlıklı, iftardan 1-2 saat sonra protein ağırlıklı. Yine sahura yatmadan önce de ek besin öğesi olarak kazein, protein tüketirseniz harika olur. Sahurda da tükettiğim vakit 4 öğünlük bir beslenme söylüyorum size. Bu bence performansınızı düşürmez, kas kaybı yaşamazsınız, gayet başarılı olursunuz.
Arkadaşlar bu video içeriğini sizlere seve seve hazırladım. Çünkü kendi branşımda bir eksik gördüm mü doğru ya da yanlış bilgimle desteklemek istiyorum. Ama bilgimin doğruluğunu siz zaten biliyorsunuz. Bu konularda da zaten kendime güvenirim. Kesinlikle aklınıza takılan bir soru varsa yorum kısmında belirtin ya da özelden de mesaj atabilirsiniz. Problem değil. Kanalıma abone olduğunuzdan eminim. O yüzden sizden sadece videoya beğeni istiyorum. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Görüşmek üzere.